channel lapen kadokave aphanta dak seme kardom de hodon marli atum lapen nelitum vlogs ka-upload le sitame ajor ding piklo lasi pini abangke puthot kimi a-vlogs pen pangcheng thulo lasi un anke nanglitum nang support dun tha. Non abangke hedi vlogs sitame upload ponverpo lasi kaike sitame nanglang dunver nai nanglitum sitame lapen channel along kevang milang pulote subscribe dun de don marli atum lapen non apor abang pulo tangte baji 6 ra chitim long parke non abangke yo. Don atum yo. Phone milan ta dopik lang yo. Parke arve tong kejang ini pini. Kaike ta non lom hedi arve jangver mati ke. Parke non abangke hem asor abang pulo tangte hedi anso hedi ketun loklo lapen kopipi ahan tong itun hedi. Ke nanglang a-vlogs abang le kecheng pen kejut nanglang nanglitum aphanta hedi nangpaklang ponbompo tangte. So don atum, yo, lapu hem asor abangke han an ketun loklo parke. Yo. An abangke men-et long parke kopi han lo itun ke lake. Hipi pen dali. Labangke hipi pen dali kangmoi hansi itun tho don marli atum. Parke labangke hanjang bo. Lapu hem asor abang pulo tangte hanjang kangto loklo non abangke. Parke la hanjang hansi tunji thoi thang abangke. Anparke lasi hedi a-vlogs abang hedi kecheng pen kejut nanglang no de tangte. So don atum, parke non abangke hedi the-ang sitame thur-et lo yo, mek prang along parke nanglitum sitame bi along theklongle ajor ding piklo mati di jo lang. Ino yo don atum. Hello punoi. Hello punoi. Hello. Chetheklong long ma chelang are lagi. Hey. Hello punoi. Chacha. Tingbong bong bilang punoi. Eh? Anang nela tika. Yo. So don atum la the-ang abang pulo tangte hedi screen along hedi chetheklong long ma hedi, phone abang si ke-oji pi along parke non abangke yo. Hala abangke han men melang yo, han itun loklang parke a-vlogs abang le tangte. Man chotang det ako chetok puna tangte. Yo, labangke yo. Ningkan isi ari sumar di ko nangta. Tata puno. Tata puno. Tata puno. Tata puno ta. Oi ko puno. Oi ko puno ta. Oi ko puno. Oi ko puno. Tata. Tata. La the-ang abang pulo tangte hedi don atum, alam abang charli loklo parke akeng abang ta hedi damde lang. Alam ke charli loklo na. Yo. A few moments later. Non abangke hedi anso cho-et pen ajat-et pen hedi anparke non abang hedi. Mane hedi sok kephilo pong parke sok kachelang damji pong parke melo ne heno ne chelang damji pong parke kedamde tame ajor ding piklo mati di. Lapen abangke hedi nanglitum aphan sitame nangpaklang ponpo tangte hedi a-vlogs nanglang dun ma mati ha tangte anparke. Yo, labang pulo tangte hedi komat hem ma pulo tangte hedi mo comment box along nangpinnon de don atum, mo video semar pa hedi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Parke yo, kekim tangte lang yo don atum yo. Non abangke dambom lo yo hedi le daprangpo. Parke yo la the-ang ma ta nangdun je yo. So don atum non abang hedi alongsi dolo yo anparke yo. Asok abang pulo tangte hedi phipung lo non abang pin aningkan abang pen pulo tangte hedi pining abang prapchet sok kephi sitame anparke jo. Lahenlo yo don atum yo, nelitum asok lo yo. Lake yo don atum yo, sok kephi loklo yo. Yo. Yo, don atum yo. Ha, lake the-ang atum lo yo, latum abangke. La the-ang atum abang pulo tangte hedi ingphat dokok na pu kaphere onglo to don atum. Mane na ar-i do mati di yo anparke ingphat dokok na pu kaphere onglo hem asor abang pulo tangte. Parke yo don atum yo lahenlo yo asok abangke. Yo. Phipung lo. Phipung lo don marlitum sok abang ke, athe abang pulotangte non ako abang ke chini un-e lang tame mesen jibon. Oke, ha lapu-an abang ke bara lo don atum, bara abang pulotangte hedi phiphe lang. Oke, ha lapu-an abang ke Ronjit asok lo don marlitum. Ha lapu-an ke Ronjit ta do, anparke lapu ke bara lo. Labang pulotangte hedi, non ke phipung asok abang ke hedi Anjana asok lo don atum. Anparke yo, thang atum abang pulotangte kedam lo yo. Ingphat phere ong tho latum abang ke. Non abang ke hem dam thupo pulo. Sok sitame hedi chelang-et lo mati di.